Oh, ribas-ribas, baparak-baparak lawan anu. Baparak-baparak yang itu menagur kaya itu. Kada sinya. Ya apa aja kita lawan aja. Urang tuha kan. Seorang bertiga jua nih. Orang bertiga jua. Makan pulang. Ada tenaga. Ada tenaga. Ya, ya, ada ke situ ah. Kan ada ajunya. Jaku siapa orang situ tadi tuh ada mati konco. Berani ya aku deh. Nah, tapi kawan takutan. Takutan juga. Dia keluar sini jua. Nang di mana bebunyi deh. Keluar sini, bur, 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 bur. Ada nang berapa detik, sekalinya kawan dia muncul mulai sini. Kawan nang di bahira deh. Iya. Nah, jaku siapa orang situ tadi? Ranai kan itu kawan paham aja kalau sudah aja bubuhannya. Nah, ada saya. Gelombangnya masih ada. Masih ada, masih ada. Ini jelas aja, jelas ini menurut kalau main lah. Itu kan kalau menurut agama itu kan kalau Nabi kan melarang nih, haramakan kada boleh maunjun pakai kuduk, menyiksa kuduk. Artinya baik seorang menukar atau resiko kan tiwas orang mencari menjual kan itu. Jadi Iya kan ya, apa jadi? Kurang aja lagi gitu. Lain seorang tak seorang aja itu kan ya jadinya sabertahan jakai beresiko tak seorang. Cuma karena orang kan aku tahu beres aja lah. Lawan mencari kan. Tiwas ada berjual. Nah, itulah argumennya. Hakikatnya tuh kuat benar. Kenapa? Karena yang empat berpegang kepada yang satu, yang satu berpegang kepada yang dua, yang dua berpegang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah itu? Siap di tangan, umpan sudah siap, siap berangkat. Sur, jurang ada. Menambah. Kalau kan nambah aja. Nambah beban. Ya apa hati? Iya, iya, iya. Bila aku tinggalkan, hasilnya kan diserah deno. Artinya Tuhan tuh mendatangkan nah. Ini rezekinya nah. Ini nang nyata dulu walaupun Nang di hadapan. Walaupun ada banyak ini dulu, Ya. Gawiakan dulu orang. Bila orang kita gawiakan, mungkin Nah, yang tadi di jeda dulu lah tadi tuh pas hujan tadi, jadi break dulu menghadang ampih hujan gitu nah. Kemudian kelanjutannya ada tadi pengen berkisah juga tentang mencari kuduk tadi. Kelanjutan mencari kuduk apa tadi? Yang ditipu kuduk tadi sawat. Cerita ditipu kuduk. Malam itu juga tahu. Habis itu ada juga pian jar pian apa disasai orang aja pian tadi pas maunjun kawan-kawan. Oh, itu kan waktu memair itu pas di perumahan orang. Jadi kami ini kan berdua nih lawan kawan nih, orang anu, orang Gambut rasanya. Dahulu kan nang mamai itu panambahan dulu terkenal banar mamai itu dulu. Jadi kan ke sini takawan mamair. Itu ada hubungannya lawan kawan nang melajari, nang tadi kan melajari mamair itu juga hitungannya. Ya. Keluarga orang itu juga. Jadi pas tapai di perumahan kan bebanyak nih rame mamair. Di sini kah atau di mana? Di langsung sini juga. Ya. Di perumahan. Jadi orang datang mulai anu, mulai rumah tuh nah, bagisir apa perumahan kalau itu perumahanku, jangan di ini kok. Sarek nih. Iya, carek nang anu deh. Nang mana tuh orangnya kalau. Jadi ya kawan tuh, kada diumpani jua ya. Ngaras kayak itu nang anu deh. Melawan lah. Melawan nang aja kita bakal aja lah kada kalau kan. Soalnya itu kada diumpani jua aja mangaras orang itu jomplang lagi masih itu kan ya kami ini kan di situ kan kami udah kan hayo hayo ya kan di perumahan yang mencari pina ada kudapnya tiba kan gitu kan. Nah itu nang saat di anu orang gitu kan ya. Cuma ada sebuting nang anu nang maunjun pengalaman maunjun nang lawan kawan juga. Si Ijol, Ijol ingat ya? Ijol Mayer, Ijol anu apa Ijol anu Paunan. Ijol. Oh iya iya. Nah, tulaklah maunjun. Ini kan mulai rai nih, tak mulai maunjun nih. Jadi bayano aku tuh lah sebelum anu ka punduk aku ka jauh pang mulai kira-kira sa 50 meter kalau nang padanya maunjun nih. Berhadap ampah ka anu situ membelakangi nang anu nih, membelakangi orang nang datang di rumah nih kan ka perumahan. Mulai dari anu nih kan dari kampung nih ka anu. Asik main nah. Tagurlah orang itu. Orang tuh dasar panaguran orang itu. Managur orang-orang nang maunjun nih. Jadi kalau anu, pada aja kayak ibarat keluarga tarait-tarait aja tuh lawan anu tuh lawan ditagur teh. Kawan-kawan ya. Apotekan duduk cuma berhadap ampah ke kampung kan. Bah berarti sini datang kan. Ya. Orang tuh ampah belakang menghadapi aku. Jadi kan berarti belakang. Jadi kalau anu, iya. Mun handak maunjun sana aja, sana mun handak maunjun, jangan di sini kayak itu nah. Bila maunjun sana. Nah, apa paman rame ke paman aja? Kada jadi aja wilayah kok sini aja hanyar paham. Mbak, ya paman ulun tuh sudah tahu lihat dua ikung ya. Lalu bersuara ya kok. Apa paman ya kok? Aku ini kan ngaran nang anu kan aku tahu tang apa tahu lawan si anu sidin tuh kan. Ya. Lawan nang kalah sidin tuh aku nang wah sini masih tatawa seorang, tatawa seorang bila kayak kata tuh asa geli kayak itu nah. Imbah tahu aku managur teh, ayo ayo nyuni sini, ayo nyuni sini aja. Kayak itu. Kenapa aku ini berpikirnya kenapa aku jadi pambana jadi amai kan pulang. Asalnya handak sarik. Sarik lawan urang, kawan aku tuh sarik asalnya. Bagaimana pian? Aku tagur apa paman ya kayak itu kan. Aku tuh bisa betagur itu aja kalau. Pincut lah. Langsung, ayo pian sini anu ya guru jangan maunjun aja. Aku aja aku manang sapatok dalam hatiku, anaknya berdua aku nang malajari di sekolahan. Iya. Ya kan kalau Sungai Rukam tuh kan Oh. Sekolahnya kan no, kan sekolah sekolah langsung. Oh, di situ mungkin. Mandangar itu kalau tadi, ayo sini aja, sini aja. Asalnya tadi Ijul teh mana? Biar sudah dapat aja. Mana punya sana aja, sini wilayah aku di sini. Kurawa, kan aku teh kan juga bukan berarti aku wani marawa, kan cuma udah akrab aja kan. Hai pian kerja anu aja. Anu nyambat anu aja kan. Ayo pian mau di sini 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 sini. Wah itu. Jadi aja kayak begitu aja aja. Yo kita ke sana aja ya. Karena nyaman lagi ditagur urang, ditagur mama air, ditagur urang. Biar rame kayak apa kada khusyuk lagi. Biar nang anu. Walaupun sudah diizini karena tapandang pian, cuman Ya, kan tapandang aku awalnya kan jaka orang umum kan sebenarnya ada hakun jua sidin. Itu pernah orang-orang lain lah, orang-orang dari Sabamban nang di daerah lain jauh kata nah. Kan orangnya haji. Jadi tetamu di sini kalau nah, bulik songsong. Jurang napa anu jar ulun tagur urang ya. Jurang kayak orangnya randa-randa lah. Jangan jurang dasar sidin tuh dasar penagur. Orangnya kada tahu kemanakan, kada tahu orang apa-apa, tagur sidin. Cuman kan apa leh, menurut pian kan apa orang tuh jadi managuri manangati itu kan apa? Merusak apa Kan orang luar, orang kada jua orang luar kan kisahnya di situ kan diharagu sidin di wilayah padahal Rai. Cuma kan Rai itu kan ada wilayah anu sidin apa humaan sidin kan jaga jarak misalnya 20 meter. Nah selama 20 meter, 20 meter orang Rai itu ampun sidin kisahnya ngudenya kan di tangan sidin. Cuman bukan berarti. Iya walaupun Rai itu bukannya tak boleh ampun sidin. Iya. Nah cuma kan tanah itu tanah sidin kira-kira itu. Iya. Kecuali taliwat itu atau sebelum itu. Kada apa-apa ya. Yang ngaran manusia lain-lain sih. Lain-lain. Jadi kalau kada apa-apa ya itu kan ya. Tapi mudah-mudahan aja pang anu sidin sih meninggal pang ada orang sih lagi saya ini udah. Iya, itu teh mungkin sih ada pendapat pribadi masing-masing juga kata Ada. Yang Cuma orang rata-rata kada setuju pang lawan sidin tuh kayak itu menagur-nagur kayak itu kan. Orang nang kada orang bisa kada nang malawannya kayak itu nah. Kada malawannya kayak itu padahal kira ada ya kan itu yang ibarat melawan cuma nang ngaran di daerah sidin kan orang luar nih kada anu ya jadi kada apa. Jadi itu nang dua nagur dua kali itu. Oh, disarik kayak gitu leh. Sarik kayak gitu hitungannya. Oh, kira tadi model nang menyasahi nang model nang besasahan nu kada jua. Nang mana itu nang capat banar ya nang menagur nang kada lupa ada jua ya pelawan nih kemana. Ya kita ayo bakalah siapa ya. Oke iya aku pada. Ibaratnya nang tuha nang tapintar bakalah gitu. Iya, nah, itu beda. Jadi jauhnya kan hitungannya kan dia nang di, itu di pahumaan orang bang. Cuma di pahumaan ini kan hitungannya amun bagi nah kita melihat aja itu kan ya. Ada jua kawan ikas tau ikas tagur urang jua apa deh aku ada kayak apa sih menagur tuh malamnya handak tuntinya nang menagur tadi tuh Handak mambulik kene. Malamnya Ya handak ma anu. Mana urang tuh teh nang menagur teh Rupanya kesangkal bener lah. Sangkal banar ditagur. Padahal aku ada ya di situ nang di pas nang lokasi tuh. Cuma apa yuk kesalahan semalam tuh bahaya kayak itu apa yang tuh dia selalu ditagur urang anu, kawan dia ditagur. Jakanya misalnya model tahayo tugal kan masuk akal Iya, nih kan ditangati nih kan iya. Rusak tugal urang. Itu model anu aja cuma mau ditakata kayak apa kamu di bahaya kayak itu cuma kan tahu ya orang ngaran Tuhan yang melihat ya lawan tanaman tuh kan melihat ya itu kan kada anu cuma kenapa kamu orang saya kayak kada paham juga. Padahal aku ada aja beparakan lawan tuh kada tagur malamnya kemudian bebawa anak malam datangi nang itu mendatangi nang lawan menagur itu aku lain aku udah aja aku kada apain hati kan aku udah kata bawanian aja bang jangan udah takana takana anu kan wani lalu anu. Ya Allah. Karena cari masalah ya kalau Iya, cari masalah. Dari mana nih? Ada jua kan tagur urang jua, ada kawan jua marinaan. Tagur ini kan, tagur ini. Tapi urang jauh kada kelihatan. Kami asiknya mau mandir nah. Pamannya apa? Oh ya mau di situ aja. Salahnya sabuting, kawan ini kada bakisah. Jaka bakisah kan, kenapa kita tuntik aja? Mana tuntik nang orang menagur tadi tuh. Udah raka aja kawan anak anu teh. Saya minta tahu kak menagur. Mau dibagaya-gayain aja ya anak tuntiknya. Aku aja lawan paring ini sanggup aja mana anak bayi tak tatak aja tataran deh. Apa handak lawannya kan? Karas aja anu lah. Sakalinya aja tanah itu bahari nang semdang mau itu lain-lain nang punya juga sih main jam juga lain apa tanah sidin juga sebenarnya nang nagur itu teh. Oh. Jaka tanah sidin pang. Jaka kada tahu jua pang, jaka tahu kayak itu. Jaka mana ya? Jaka mana kan lain tanah sidin itu mana lain tanah sidin jua itu kan ya. Mau dimanyiwa kayak itu aja mah main jam anu kayak itu nah. Tapi menagur kan. Tahu sejarahnya. Tuh, ada jua, ada jua nang mau jadi papuyu kan mau jadi papuyu. Nah, kami asik mbah makan mau jadi papuyu. Urang teh ada peribet ini kan kolam. Situ kan anu urang membersih anu nih. Membersih kisan urang betanam. Kami ini maunjun kolam. Kolam ini sebenarnya kolam lain apa sidin pang. Kolam ini asal muasal itu kolam umum. Umum. Lalu ditabuk sidin. Cuma ada nang maingati sudah lah, pian lah bila manabuk jangan sarik kena urang bila handak maunjun. Iya. Kan asalnya umum ini hitungannya kan. Jangan mengaku. Jangan ngaku-ngaku anu. Jadi kalau itu bertiga aku ingat banar. Kok lah si panang anu tadi itu nang urang anu tadi, urang nang Tembut. Nang urang Tembut tadi, saikung urang sini. Itu nang itu dendam sudah lawan nang saikung nang anu tadi kan hitungannya. Kami bertiga kan hitungannya, imbah makan-makan kami aja. Oh, ribas ribas baparak baparak lawan anu. Baparak baparak yang itu menagur kaya itu. Kada sihnya. Ya apa aja kita lawan aja. Urang tuha kan. Saurang bertiga jua nih. Urang bertiga jua. Imbah makan pulang. Ada tenaga. Ada tenaga. Sini tuha pulang. Sorangan pulang. Beparang pang sini gitu kaya. Coba aja kan belanja buka aja tata dulu. Kok itu kaya kan dia. Telawan aja. Bu, ya gitu kan sakalinya nang membawa itu urang sini jua. Nang membawa nang mahantam nang anu tadi jua itu. Aku nih cari aman aja aku, tapi nang anu joko aja bakal kalah ya dong kaya urang model anu. Cucuk kaya kemari besi-besi nang baparak-baparakan lawan parang. Tuh kolam tuh aja. Kaya itu, kaya itu benar ya. Ada bujur kajian dulu pak. Tuh kolam tuh aja situ menuju. Tapi caranya nih kaya model setengah menangati gitu. Apa aja? Kita lawan aja. Wah, itu kan. Nah, itu mah ada akhirnya ya, Pak? Kita beberapa kali. Kan. Ada yang mana? Sekalinya kisahnya kaya itu pulang. Artinya kolam itu di kolam kaya itu nah, asal muasalnya umum kada dasar asal bahari. Cuma ditabuk sidin karena parak lawan paman sidin. Kaya dibagusi sidin lah. Dibagusi sidin di dalam dia itu nah. Cuma ada nang maingatakan urang nang luar nih kan, urang kampung sini jua maingatakan. Tahu sejarahnya di antara kami bertiga tadi kan, nang tadi kan bahwa kaya itu misalnya. Aja bila handak maunjun, unjun aja situ, jar kawan jua, kawan jua hitungannya kan, lawan nang anu tadi kan nang managur teh. Artinya itu sudah kupadahi, artinya bila urang maunjun di situ jangan disariki. Kenapa? Karena ini umum. Pian tasalah pian pun membaiki, kada salah urang maunjun pian nang membaiki. Jangan biarakan aja, kenapa itu kan ya. Tapi karena merasa ada jasa membaiki, lalu urang ditagur. Atur aja jangan dibaiki-baiki. Karena tahu aja sudah urang maunjun hitungannya kami kaya itu. Nah, itu kan ditagur berapa kali itu ditagur. Cuma kaya itu, cuma kada melawan itu kan udah sedang makan kamu urang lah. Kau kalau udah juga behimat ma anu ma apa ngarannya melawan itu kan ya, agar cari anu. Habis itu yang anu pang pernah lah pian kaya maunjun di lokasi yang ternyata angker misalnya model nang anu. Nah, itu ada. Itulah maunjun papuyu sakali, maunjun haruan sakali, sama wilayah parak situ jua. Maunjun papuyu itu tak tulakan maunjun urang berapa yo? Urang bertiga, berempat ya. Ini kan mau di lokasi, kalau mau di sana tuh mau di lokasi, surut aja pang anunya, mau di kada di rawan, mau di nang rancah cuma dalam gitu, di barang di kayu-kayu. Jadi aku ini maju, kalau sini maju, kawanku tuh di belakang, di belakang rasanya nih. Miringnya. Miringnya kan, aku tadahulu nih. Sakalinya tak sini kan berbunyi nah. Kaya apa? Kaya apa nang imbir kosong tuh diisi iwak. Bebunyi kalo tak tak tak, jadi loncat-loncat kan kada itu hitungannya. Imbir beisi, kada beisi banyu, diisi iwak, papuyu. Oh, kada beisi banyu. Iya, jadi kan latak-latak latak latak. Iya, iya. Jaku rami lah jaku ya. Kada menyahuti kam. Bahkan jaku ya kaya situ mendangar kan aku bunyinya latok-latok tadi kan, iwak tadi anunya beluncat-luncat itu di imbir. Kaya apa jaku situ kada anu kaya jaku. Apa yang kada melihat kah orangnya? Kada melihat orangnya, kan ada di belakang asalnya. Kukira ka situ inya bayanu aja dah. Kada melihat aku. Cuma bunyi itu aja ada. Sakalinya kada sebentar, sakalinya urang nang di belakang itu sakalinya datang di situ. Jaka ibarat mangulilingnya kaya itu kada sampat pang lagi waktu tuh. Lewat satumat waktunya tuh. Iya. Kukira tuh iya nang datang situ tuh, di situ orangnya. Ikam bisa ka situ kalau saya ketawa-tawa ikam datang di situ. Apa jaku itu siapa jaku urang di situ tadi? Ya. Nah, itu sakali aku ada melihat cuma bunyi itu aja. Tapi pian tahu nih lah. Aku tadi mendengar iya, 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 ada ke situ ah. Kan ada jinya. Jaku siapa urang situ tadi tuh ada mati gua aja. Berani ya aku deh. Nah, tapi kawan takutan. Takutan juga berani. Jaku nih sakali. Berani aku jadi itu. Kada ada aku situ jauh mana doh situ aja. Ngomong aku tadi itu ya. Kenapa jauh bunyi tadi itu siapa siapa latuk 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 anu bunyi bunyi loncat di dalam imbir tuh nah nang kosong. Nah, itu sekali pun bunyi imbir itu maunjun haruan pulang mamair. Kolamnya luas nih, kolam luas kolam. Kami ini urang berlima. Jadi mulai kampung ini kan berjalannya sebelum sampai itu parak sampai pang hitungan sudah lah. Hitungan berapa anu hitungannya ada pang 20 meter lah anggaplah. Aku aja ayo bedulu jar. Aku handak bakamih dulu handak behirek ya aku aja. Jar nang kawan tadi kan pasar itu urangnya pasar. Jadi pasar inilah Nah, kami ini sudah sampai ke lokasi, maunjun ini, aku di tangah, di kolam itu di tangah-tangah nah, baju itu ke sini nah. Bajunya dalam. Di tangah, ada di pinggir. Aku tangah-tangah kan ada pohon di anu di kayu. Jadi kalau kawan ti belum datang lagi. Jaka ibaratnya tuh lah belum datang lagi, sekalinya pur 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 pur. Jadi pas nang kami nang datang pertama tadi kan misalnya kayak lah di kolam kayak lah. Kami datang di sini lah. Nah, ada ke sini, aku datang ke sini. Ini kan datang mulai anu nih, mulai berjalan mulai kampung nih kan. Kawan kita singgah sini. Asal nang bapadah nang kami beret ya. Ya. Tahu-tahu bur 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 di sini aja baru. Pada saya di tangah tuh. Pak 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 juga berarti juga. Menyimbur banyu. Menyimbur membalas kan orang maunjun haruan tuh kayak itu bila bur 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 tuh harus nang anu juga tok di sini ngari kayak itu. Mau di mangariau anu, mangariau haruan nih. Bur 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 kayak apa berarti nang dia kan tuh. Jadi tangannya aku sepuntan kada berpikir lah kalau aku deh hatiku kawanku nang tadi ini jalan sininya. Ini jalan nang dia keluar sini juga, nang di mana berbunyi deh. Aku balik sini bur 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 bur. Ada nang berapa detik sekalinya kawan dia muncul mulai sini. Kawan nang di bahira deh. Ya. Nah, coba siapa nang situ tadi? Ranai kan itu kawan paham ya kalau sudah aja bubuhannya. Nah, ada sekali. Gelombangnya masih ada. Masih ada, masih ada. Ini jalan sekali jalan sini kalau main lah. Sekalinya jalan sini ya ke sini. Padahal kan kita nang bebunyi tadi di sini. Ya. Seandainya inya baja mulai sini ke sini kada sampat lagi waktu itu. Terlalu singkat lah. Terlalu singkat. Jaku siapa nang dalam hatiku nih orang ya, asa kami bapandir nih luar biasa tuh, pandir nang bagaya macam-macam nih. Imbah kejadian itu pernah kada nang bapandir lagi. Sekali aja di situ dasar anu beda sa tempat mau di pemandian mau di bubuhan anu tuh nah orang halus buah halus tuh. Oh. Nah kayak itu. Tapi itu kolam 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 kok cuma kada dalam berapa cuma lain pemaan. Jadi di kayu ini kayu-kayu ini bukan kayu galam tuh kan. Cuma dalam itu orang mau cuma mayar ini kan udah nang anu aja itu kan ya ada nang ke tangah ada di pinggir itu hitungannya kalau mau mayar. Imbah nang kada lawas pas posisi masing-masing pak depan depan bayar datang kawan tuh bur bur kada melihat juga ini ada situ kada melihat timbul bur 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 itu aja. Aku ini di tangah bur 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 juga aku berarti kencang juga maimbangi nang anu tadi. Coba aja di sini kawan. Lalu tapikir tengah situ siapa? Di mati ini pulang nang babunyi nah, ada babunyi nih. Siapa nang maharu-haru? Itu sekali nang tahan kalau sengaja di situ di sana tuh jar. Cuman kalau dari segi dipikirkan secara logika, menurut pian apa itu yang memungkinkan toh? Ai orang anu aja orang sealam sebelah aja aku otomatis itu. Cuman ibarat Kawan ti paham juga berarti ya sudah. Misalnya paham ya kalau ya kawan. Oke lah itu opsi yang Iya, yang pertama. Opsi yang lainnya mungkin apa kira-kira? Kada lainannya kemudian kayak apa? Batis di haru. Binatang mungkin lah kada mungkin. Paham deh. Kayak apa batis di anu akan di bakacubung kayak itu. Kada batis di budi nang kayak itu lah di orang pak pak lah kayak itu bunyi kalau. Oh. Udah kayak itu batisnya anggap kayak sini lah kita anu karena lah bunyi kalau itu. Bekas gelombangnya ada nih. Gelombangnya ada. Kapian nih. Baris aja di tangah mau baris. Sekalinya nyana membuktikan lah. Sekali orangnya di sini. Nah itu membuktikan bahwa itu lain nang kawan tadi. Kalau udah pemberang lain lah. Di pemberang itu nyata benar orang gitu. Cuma kada melihat. Kawan tuh mana paham ya kalau aja kawan. Kan benar ya dah. Imbah kawan di itu paham ya kalau sudah ya. Iya. Kenapa jadi paham kayak itu? Karena kawan tadi datang di sini jauh. Iya. Jaka ibarat waktunya berjalan tuh lah. Kan sampai paling kasih tuh imbah buru-buru tuh kasih ini pulang. Kurangnya itu deh. Jauh. Ada begitu sekian anu tuh kayak itu nah kada sampai lagi aturan tuh nya ke situ. Tahu-tahu jadi situ. Nah, kurang paham ya kalau aja kawan. Ranai kayak gitu kalau disimpan lagi lah nah pandir ini banuan ada tahu lagi itu kan ya nemu di pandir ini pandir nang ya malah buah mau macam-macam itu kan ya makanya pas kayak itu di anu orang itu nang anu sekali aja ada aja peristiwa buahnya melihat dari nang anu situ kena orangnya tinggi tinggi besar nah orang-orang pernah melihat. Orang maunjun juga. Iya orang maunjun juga. Orang kan ada bawa aja di situ lah situ. Cuma mau unjun-unjun nang anu nih banyak aja dong. Nah masalah kuduk aku ada tahu kalau kuduk itu bila kita memair misalnya nih itu kan kalau menurut agama tuh kan kalau Nabi kan melarang nih haramakan kada boleh maunjun pakai kuduk menyiksa kuduk. Cuma kita memikir-mikirakan ini kan ada orang yang membolehkan inya pribadi nih beranggapan boleh aja. Kenapa? Karena itu memang makan haruan. Cuma dengan catatan jangan menyiksa inya ujar nang meyakinakan hati supaya kawa maunjun anu deh, membentuk alasan seorang supaya membolehkan kayak itu nah. Padahal kalau Nabi kan kayak apapun anunya kan kada boleh mano. Modelnya mah apalagi manyiksa inya kan, model mah anu lah. Mama apa ngarannya? Manu kuduk, maumanakan kuduk kalawan anu gitu kan ya. Cuma kan bagi nang marasa bulih tadi itu ya kayak tadi. Karena itu walaupun kada kita unjunakan kan ya, haruan tuh makan kuduk juga hitungannya. Berarti berlaku jua itu gasan hulat segala cacing itulah, sama jua lah. Mungkin sama Kan ya kan makhluk hidup jua tuh. Iya, tapi kan yang dianu Nabi ini kan hitungannya kuduk. Lebih ke kuduk lah. Lebih ke kuduk. Kalau segala yang lainnya sama ya kayak model samut kan kada boleh jadi bakar dia anu kan kita mana hancur sarang urang hitungannya, rumah urang. Ya itu Kada boleh kan secara anunya. Anu. Terus sekira sama tadi kan kuduk tadi berarti cacing segala hulat tadi. Nah, cacing banyak, tapi itu kada dengar pang, cuma nang jelas kan kuduk pang, nang kada dinukan. Cuma kayak hulat itu juga kita sebenarnya kada boleh nukar. Kenapa? Ibaratnya kita andak duit 10.000 sudah ya, jangan kita nukar lah hulat, kada boleh ya, kada boleh bisi hulat tuh. Kenapa? Nah kayak itu pang kita nang kita tahu tuh lah. Artinya bila nukar hulat, takun jaka berapa hari tahu kita 10.000, andaknya 10.000, kada usah beakat-akatan. Kenapa? Nah bila akad ya model kayak apa ya, modelnya model Itu untuk dari segi agama kah? Atau dari segi ilmu maunjun? Kada dari segi agama. Kada boleh baakad itu untuk di yang itu, sama kita kayak Tapi kan kita boleh berjual beli binatang, jual binatang itu kan kada kawa dimakan itu kayak hulat, siapa makan hulat? Oh, karena kada kawa dimakan. Jadi kan kada usah baakad-akatan modelnya kayak itu. Kalau nah, misalnya kayak itu. Nukar sapi, nukar Nah, itu kan kambing, itu baakad kan itu. Gasan kita memakan. Iya, nukar. Sedang hulat tadi bukan kita yang memakan, Kita tapi iwak. Makan iwak kan modelnya kayak itu. Lalu kada dibolehkan kita anu model baakad tuh kada boleh. Ujar nang kita nang sakadar kita tahu nang anu aja pang, cuma kada pernah aja menakunakan kita nang model secara ka tuan guru kayak apa manu hulat. Cuma sakadar dari kawan ke kawan aja kayak itu nah. Artinya kada boleh manu. Kalau ulun yang pernah mendengar, ulun pernah belajar tuh pupuk yang kayak itu tuh Pupuk. Pupuk kandang. Nah sama kan dihukumakan model kayak itu kira-kira. Cuman kan pupuk kandang itu kan karena itu kotoran, kan kotoran. Kan jual beli itu tidak boleh, salah satunya barangnya yang kada boleh adalah kotoran, kada boleh jual beli. Nah, Sedangkan pupuk kandang kan dari kotoran. Makanya kada boleh baakad. Ya kayak jar pian tadi, julung duitnya. Ya berarti kayak bahadiah, hai. Iya, mau dibayar itu. Nah, kayak itu karena itu argumennya adalah kotoran. Jadi yang dijual beli ini adalah hal yang suci aja, hal yang bukan kotor lah kayak itu. Makanya anu apa nih, hal-hal yang kayak minuman keras dan lain-lain itu kan kada boleh jual beli, termasuk haram juga jual belinya karena itu sesuatu yang haram. Iya. Termasuk kotoran kada boleh juga. Kayak itu kalau ulun yang hulat tadi lah. Cuma Kalau argumen itu bumbung tadi. Ya, kalau bumbung. Jadi kisahnya tuh bila handak nukar tuh minta andak duitnya setahu kan. Kada sedia kata-kata misalnya tukarlah hulat bumbung sana, kada kok minta deh. Artinya kada perlu misalnya dijawab orang, misalnya kada orang kita bakat kayak nang anu tuh nah. Kada usah kayak itu aja, bila bakat malah jadi anu kayak apa, oh, ada paham itu. Kalau nang sarang anu tuh pang? Ya jual lah, kan itu kan samut tuh sarangnya apa yang putih-putih tuh. Apa? Wanye, wanye kah? Karawai kah apa ngarannya? Wanye kah? Wanye kah apa itu? Yang nya ada yang Karawai, ada wanye, wanye itu kan yang madu. Samut putih-putih itu pang yang halus. Itu anak samut ngarannya. Nah, itu Anu kan hintalu samut. Kayak itu jua caranya lah. Ah, itu aja caranya sama aja. Kan nih kalau dari segi teori kan sama kan, itu buatnya lain seorang nama makan. Iya. Gasan iwak. Iya. Nah, jadi kita hulat tuh pang. Coba nang tuh orang kalau kebiasaan kan nang bagi nggak tahu baakatnya orang nang kisah handak mahalalakan itu padahal dia sebenarnya baik kada bakat itu. Nah untuk yang kayak itu. Iya, dan misalnya teorinya kayak itu berarti segala nang jangkrik. Misalnya jangkrik gasan umpan nang burung umpan pas, walaupun misalnya lain Kada perlu memakan. Iya, kada perlu bakat kada apa-apa juga itu kan ya. Nah, bila teorinya kayak itu tadi. Iya, cuma kan amun iwaknya pang, kita kada makan hulat juga. Perantara aja hulatnya. Iya, tapi nang kita makan kan iwaknya juga. Belinya kayak itu. Iya, tuh. Artinya kada apa-apa itu kan kada anu. Nah, jaka nah lain jakanya misalnya hulatnya lah diberi makan ya kan ka anu ka binatang ka anu kan kita makanannya itu kan satumat jaka kada meresap juga jaka ibarat ya ibarat makan. Cuman kita mah dapat Dapatakan. Dapat manfaat jua dari itu sebenarnya. Bujur, cuma jaka resapan ulat tuh kada mungkin juga kan sebenarnya. Nah, apa ya jua fungsinya jua? Ibarat kayak nukar baterai pakai duit yang haram. Walaupun kita kada memakan, tapi kan kita dapat manfaat sinar senternya itu dari baterai yang kita duit. Iya. Tetap aja kana jua hitungannya. Cuma kada sapol nang anu juga gitu. Ada aja udah ya. Nah, Kayak itu. Jadilah model nah sama kayak kuduk tuh kayak itu. Iya, kuduk tuh kita kan menukar. Artinya takurang daripada kita mencari seorang. Kalau kita mencari seorang, kayak mencari seorang nanti akan cari bahari aku cari pina kalau kuduk nih lah. Itu kan bisa setengah butuh kayak itu nah bisa anu Ada yang nyata ya kan melihat Nah, bahari kalau jadi kalau anu. Artinya baik si urang manukar tuh resiko kan tiwas urang menjual kan itu. Jadi Iya kan ya apa jadi? Kurang aja lagi gitu. Lain saurang tak saurang aja itu kan ya jadinya sabertahan jakai beresiko tak saurang. Cuma karena urang kan aku tahu beres aja lah. Lalu mencari kan. Tiwas ada berjual. Nah itulah argumennya. Cuma jar nang kuduk tadi itu bisa nang bagi nama anak mau manakan nang itu kayak anak melapasakan hukum tadi kan kayak itu pang. Artinya memang kuduk ini makanan iwak jua. Walaupun kada kita unjunakannya, kuduk tuh tetap dihentam haruan jua itu kan nyaman di sananya. Cuma dengan catatan kuduk tuh dimati dulu bila dikait. Sementara memati itu kita berdusta pang kira-kira daripada nyaratan hidup itu dikait. Nah, kesakitan ini macam-macam itu kan disambar haruan pulang. Makanya mamatuknya di sana hidup pulang. Jadi paksa ini mati di anu, di apa ngarannya supaya jangan menyiksainya kisahnya nih kan. Kada Nabi itu kisahnya kada anu pang. Kada menyarankan ya. Kada menyarankan. Nah, sekarang pertanyaan ini pulang. Kita maunjun pakai umpan palsunya. Berarti kita mendustai iwak. Mengaraputi. Mengaraputi iwak. Masa iwaknya kita Kalaunya tingkat wali itu bisa dicabut kewaliannya gara-gara mengaraputi. Mengaraputi itu kan ya. Ada kalau kayak itu kisah. Nah, iya. Wali siapa itu jar kisah maanui mangkukur ayam. Ayam. Mangkukur nah mangkukur. Tapi kosong, kada bisa. Kosong. Nah, dicabut saat itu juga jar kewaliannya. Mendustai anu kisahnya. Kan. Ini. Cuma ada sebuting nah di paiwakannya kan ada anu ada urang basurungan. Apa? Urang basusurungan ya kan, teka-teki lah basusurungan ya kan. Di mana tadi? Urang nih basusurungan gitu nah, dengan jadi ada aja hitungannya mencari iwak nih. Hakikatnya tuh kuat benar. Kenapa? Karena yang empat berpegang kepada yang satu, yang satu berpegang kepada yang dua, yang dua berpegang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah itu? Yang empat berpegang kepada yang satu, yang empat nih. Yang satu berpegang kepada yang dua, nah yang dua berpegang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang dua. Itu konteksnya apa? Kada kawa nanggung, terlalu luas itu. Ada itu anu, itu susurungan. Iya, cuma masa konteksnya apa dalam kehidupan kita atau benda? Atau terserah aja namanya kata apa, apa. Terlalu luas, kada dapat ulun. Apa sebut benda kata boleh? Apa? Ada orang masuk maju orang tuh. Nah, jadi orang kada paham tinggi banar tuh ilmunya aja kayak itu aja. Artinya empat berpegang satu, satu berpegang kepada yang dua, yang dua pulang berpegang kepada Empat. Yang satu. Ban mobil empat berpegang pada yang satu. Apa yang satu? Satirnya. Apa? Satirnya. Iya, apalagi? Satirnya berpegang pada yang dua. Yang dua. Tangan. Iya, apalagi? Tangannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sama pas kawa tuh. Itulah. Itulah. Nggak dapat tolong. Nah, kali aja apa? Apanya? Orang mahancau. Wah, dijualnya. Eh, mahancau tuh empat buting loh, anu itu. Iya, buncunya. Nah, terusnya belum itu nang itu berpegang pada satu. Kalau jadi empatnya empat macam ini kan baingkut kepada nang satu nang terus nang ada anak aja tuh. Tapi yang sebuting ini ingkutan ini. Nah, apa kita ini dua nih? Tangan dua. Nah, nang dua ini pulang nang lo pulang ngikut aja. Iya, tapi mobil tadi kawa juga mobil tadi. Caranya. Ban empat. Iya. Berpegang pada yang satu sotirannya. Amun bannya anam. Menunya delapan. Tapi kan secara umum empat ini nah, kawa. Tapi itu kada berpegang, itu jilid itu lah. Eh, yang menentukan arahnya bannya siapa? Satirannya apa yang menentukan? Iya. Jadi serba ingkut nah, anunya nih baingkut betali ke anu ke yang satu. Oh. Nang satu nih kan diingkuti oleh yang dua nih, nah baingkut nih dua. Nah, nang dua ini pulang, orangnya ini pulang baingkut pada yang dasar bano. Kawan kawa itu tadi satiran apa lah? Satiran mengikuti dua belah tangan. Itu dasar baikat, berpegangnya baikat kepada yang satu. Nah, apa sebenarnya kayak itu pengoratannya. Tapi langsung baikat kan ketahuan. Iya. Jadi supaya jangan samar-samar, ya lo berpegang, berpegang, berpegang. Nah, itu. Kada ketahuan langsung. Jadi lah, pada intinya orang manusurungan itu tadi tersiratnya adalah selalu ingat Tuhan lah ya kalau tersiratnya, tersiratnya tuh. Tawakalnya kuat gitu nya kenapa? Karena maharap nang baumpan kada kan nang itu mahancau tuh kada baumpan. Iya. Angkat. Ulun aja pas awal-awal malah lagi halus lo melihat. Nah. Apa julun urang tuh imbah labuh angkat pulang, labuh pulang angkat pulang julun mau gerang iwak masuk ke situ julun nih. Ternyata ada ya urang dapat. Padahal kada diumpani orang kalau dia. Iya. Ulun berpikirnya tuh oke lah kada diumpani misalnya lalu aja iwak nih. Cuma satu ulun pas ratan melabuh tuh nah kada ingar lah julun nih. Ratan melabuhnya tuh nah kada ingar lah. Biar kisahnya tuh mudah ayunan iwak, ayunan apa kisahnya si anu tuh. Ayunan anu aja kisahnya, ayunan iwak. Kan kalau dari secara akal misalnya Katakanlah ulun, misalnya ulun tuh lah hidup di zaman bahari yang belum tercipta hancau tuh lah. Ada orang tiba-tiba beulah hancau, bisa ulun hawai, apa itu, apa ikam beulah nang kayak itu. Ibaratnya secara anu lah sangat sampai ulun mikir. Tapi dapat aja nah. Iya, buktinya. Jadi jar menurut anu tuh, kalau aku dengar tuh, itu sebenarnya ayunan iwak gitu sebenarnya modelnya. Jadi kan nyampe buat kalau nah anak orang bayur ya Pak, nggak tahu sengsara diri hitungannya dapat orang. Nah kayak itu biasanya nah. Berpegang apa tuh yang empat, berpegang kepada yang satu, yang satu berpegang kepada yang dua pulang mengikuti kan. Yang dua berpegang nah, kepada yang anak coba tahu lah ya, atau kepada yang satu kada dulu pulang awak. Salah kita yang atur itu pertanyaan. Jadi nang termasuk nang kada tahu termasuk ilmu tingkat tinggi itu aja. Ada yang empat berpegang kepada yang satu, satu dua, dua berpegang kepada nang anu pulang hitungannya kan. Pada orang mahancau aja punya. Itu memantik cuma di orang tuh lah, cuma kada paham juga kita lah anunya. Empat tuh apa kada paham itu hanya satu tuh apa. Iya. Kada paham juga, cuma kan anu itu mirip orang mahancau. Kada salah juga bang orang mahancau itu ya kalau. Oh, berarti mungkin ada juga mungkin ada agamanya mungkin ada kira-kira tuh seorang benar. Nah, empat tuh nang apa, nang satu tuh nang apa hitungannya kan. Ada cuma anuannya tuh pas benar orang mahancau kayak itu nah. Nah, padahal kada itu pang kira-kira besar-besar ada juga kira-kira anunya tuh di orang nang bujur-bujurnya tuh nang empat tuh apa nang anu tuh apa ada kira-kira. Jadilah pertanyaan terakhir. Pertanyaan terakhir dari ulun. Jadi selama pian puluhan tahun maunjun tuh nah, mulai bujangan sampai nang sudah bisi cucu wahini, apa yang didapat dalam tanda kutip yang didapat dari maunjun itu tuh nah, baik itu secara duniawi ataupun secara akhirat yang didapat tuh dari maunjun? Sebenarnya lah maunjun itu kalau kita secara kita nang jahirnya nih, sebenarnya dari awal sampai kita tetamu bisa kayak itu sebenarnya pertama kita sebenarnya mempengaruhi lingkungan. Contoh lah kita di Megasari kada pernah kenal lingkungan kita, kada tahu tuh mamair tuh kada tahu. Kali sini takawan nang mamair lalu bisa mamair hitungannya. Lalu bisa ini lalu situ. Kenapa? Karena kawan. Jadi intinya kalau kita maanui lah sebenarnya nang membentuk kita ini lingkungan. Lingkungan sebenarnya. Takawan orang baik, insya Allah baik. Takawan orang nang jahat sedikit banyaknya ada anu kayak itu nah. Terpengaruh. Terpengaruh kayak itu nah. Jadi itu. Jadi prosesnya itu sebenarnya mengajarkan lawan kita sebenarnya itu dari awal sampai kita akhir. Kenapa? Karena ada motif dari dalam. Dari dalam ini mesti gini. Tadi kan penasaran nih, bujur jua kah ini? Bujur, jalan handak membuktiakan. Nah, dengan adanya handak membuktiakan itu, maka kita ini hakun. Ya. Hakun apa? Hakun melakukan, misalnya jurang kita menambahkan umpat, menambahkan, handak tahu kan? Nah, jaka kawa itu kayak itu pang ilmu akhirat tuh dituntut hitungannya. Nah, nang kedua, sebenarnya yang pertama tadi kan karena dipengaruhi lingkungan. Yang kedua kan karena kita sudah bisa kayak itu, jadi kita manfaatkan iwaknya kita berjual hitungannya kan. Ada aja mau untuk keuntungannya hitungannya kan. Karena banyak ulih, makan seorang kada cukup juga, ada handak jual itu ya. Jual. Nah, jual. Niatakan jua duitnya gasan maungkusi anak bini. Nah, itu kan jual kan ada. Bila kada nukar gasan seorang, kada ngaran duit kada. Nah, ngaran kita ini kada bermodal hitungannya, modal nukar, nukaran aja, nukarnya nukar tentara, nukaran ya sudah kita kira ininya dapat orang ada cari jual. Nah, tapi secara akhiratnya itulah sebenarnya mengajarkan kita untuk sabar pang itu. Sabar apa? Sabar, artinya tawakal, termasuk tawakal yang tinggi jua pang. Kenapa? Karena kan kita maunjun tuh kada tahu. Kada tahu di iwak ada, kada di ajakannya iwak tuh kelihatan nyaman. Nah, cuma dengan mamair tadi kan kadang-kadang terbantu jua pang, ada bakuda apa namanya. Iya. Nah, di situ kita tak manu itu. Tapi masih betetangguhan jua masih. Masih betetangguhan jua. Apakah masih di situ atau sudah bejauh? Nah, sudah bejauh, tak tapi kita anu, kita anu. Jadi hitungannya sajam kita kada manu, 2 jam kadang-kadang bisa kada tahu itu. Nah, di situlah kita harus kesabar bagi orang nang kada anu itu aja lah, nang kada kuat kemudian orang kada tapi hobi karena kada pernah merasakan kayak apa nikmatnya, kayak apa nyamannya, kayak apa raminya, kayak apa anunya itu nah. Dasar kada kira-kira kada sampai sajam kira-kira bubar deh. Artinya kada akan maunjun. Tapi bagi nang sudah pernah menikmati, menikmati nang tadi kan sabarannya, maisitnya, model kayak apa anunya nih. Nah, itu bila itu dinikmati lah, tatamu kaina nang lawas kada menyambar, kada apa-apa ya itu. Karena ditunggu kaina bila ada itu, walaupun sambar lapas aja, sanang banar hati diberi hiburan nang kayak itu, berinya kayak itu nah. Jadi sebenarnya apabila kita sudah mahir menunggu nang kayak itu kan, artinya menunggu nang lain-lain bisa ya deh. Kenapa? Karena sudah terlatih, anggaplah kita terlatih itu banyak kesabaran kita dalam maunjun tadi itu. Walaupun kada tahu, ada kadadanya, nang penting tulak ke mana, ke mana. Nah, syukur-syukur kalau orang ada memberitahu kan, "Oh, sana rame jua, tagih ke sana." Ya. Tapi ada juga nang jam bahapal. Coba sebuting kita nih nang sudah ada nang udah tahu pengalaman nang lain-lain lah. Kita nih kan beranggapannya kayak ini, nang pernah aku alami lah. Imbah juhur tulak sampai maghrib, lawan imbah asar sampai maghrib, mana banyaknya waktunya? Banyak imbah juhur kalau waktunya sampai maghrib. Iya. Ternyata apa? Banyak. Ulihi banyak imbah asar. Ya, artinya kan Nah, belum mungkin di situ keberkahannya ada di asar itu. Kenapa? Oh, sembahyang. Karena apa? Sembahyang. Ya. Sudah sembahyang. Kalau juhur tuh bisa perai itu nang asarnya. Atau paling kada benar terlambat. Terlambat paling kada gitu, terlambat. Nah, tapi kalau imbah asar, lapang deh pikir nih, handak maghrib kan bisa terlambat-terlambat orang bang kan jadi masalah nih. Iya. Tapi itu bila orang bang, kaliwatan deh asar itu kan ya. Nah, jadi beberapa pengalaman nang kayak itulah, jangan handak begasa-gasa, rajaki itu nyampe saya mahadangi. Kayak inilah tulak sungsung misalnya, tulak sungsung jam imbah juhur tuh. Bisa itu kada sing ulihan sampai asar. Hah, kada ulih asar, kenapa? Karena nafsu kita ini mengajar pikiran kita ini banyak waktu, banyak ulihi. Padahal kada kayak itu rumusnya. Jadi pas imbah asar, rancak tuh imbah asar tuh banyak. Kadang-kadang juhur tulak, asar hanyar tahu nih. Jak imbah asar lah tulak. Iya. Apa tahu di asar kan? Kayak tarung gitu deh. Ibarat teguran Tuhan nih. Akhirnya kayak itu. Rancak sudah nang kayak itulah, kada sekali dua membuktikan kayak itu. Ini Itu pian seorang tapi pikir Tapi itu seorang langsung aja. Karena setelah nang pas asar hanyar dapat. Hanyar terpikir Lawas sadar. Sejak, iya, lawas sejak kumaha nih, mau bang kada tahu oleh-oleh. Timbul orang bang asar, nah, jaku jaku tahu asar aku tulak. Kayak itu lah. Makanya bilang kada nyamber. Ya. Jaku tuh daripada nang aku imbah nang juhur, baik imbah asar. Nyata kada dapat mulai asar sampai anu, sama aja sama dengannya kada dapat juga. Nah, itu dah. Artinya pian sadar taguran Tuhan. Itu kan lah, itu aja lah. Iya, semacam tagurannya kita. Apalagi lo orang yang misalnya mulai jam 9 besokan sampai asar misalnya. Itulah bisa jadi juga ibaratnya sama hasilnya lawan Bisa. Ya lo. Jadi waktu nang lawas kada menjamin bahwa itu ulihnya lebih banyak daripada nang waktu setumat. Jadi satumat aja bila handak matuk tuh hitungannya. Nah, berarti kayak itu. Jadi kada kawa aja hitungannya kita. Jadi hitungan kita nih lapas hitungannya pikiran kita nih. Kada yang kita bayangkan. Nah, sama sebuting lagi. Kan aku kadang betambalan lo. Bila ada tuh datang orang betambal, layani dulu betambal tuh. Tapi nyaman lah hati, nyaman lah hati kene. Siap nih. Tak menyandang, nyandang kiba, nyandang kiba kan kiba kan orang besandang tuh, orang keranjang besandang kiba. Nah, siap di tangan, umpan sudah siap, siap berangkat. Sur jurang ada Menambal. Kalau kan nambal aja. Nambal ban. Kayak apa hati? Iya, iya, iya. Bila aku tinggalkan, hasilnya kan diserahkan. Artinya Tuhan tuh mendatangkan. Ini rezeki nah, ini nang nyata dulu walaupun Nang di hadapan. Walaupun ada banyak ini dulu, Ya. gawiakan dulu orang. Bila orang kita gawiakan, mungkin orang bisa juga senang hati. Senang hati bisa orang, udah orang bisa ulihi. Iya. Bila kita tinggal bisa parai. Kenapa? Karena hati orang sangkal akhirnya nang itu. Walaupun orang tuh lah paham-paham aja. Cuma kan orang parlu kan orang Sedikit banyaknya kan orang pasti ada pasti sedikit jalan jalan. Padahal nih, orang tuh maklum aja, maklum aja kenapa kita sudah siap. Salah orang datang kenapa jadi hanyar jadi datang. Atau misalnya walaupun pian handak tulak lo orang maatar, ini aku tinggal aja isuk aja aku maambil. Walaupun kayak itu. Besok aku terusakan. Kada pol juga ya hebat anto, kada maksimal juga. Iya, han. Kenapa? Walaupun orang kan ikhlas yang meninggal kayaknya jadi imbahan aja. Cuma taganggu juga kayaknya buliknya malam belakang orang juga. Kemudian kayak itu kan, sedangkan waktu ini sudah berapa malam yang orang bisa nyamuk nih. Nah, lalu hati itu waktu maunjun tuh kada lagi, kada apa ngarannya? Kada fokus lagi. Kada fokus lagi maunjun. Pemain maka tahu lah malu pemain di sana. Nah, hanyar nang buhan kisting-kistingan ngono ini kan punya. Dulu pemain mana aja. Jadi langsung saking raminya bahari, nah kita beli raminya bebareng aja orang tentara tuh biar nang palapah nang hanau aja matuk saking raminya dahulu waktunya datang. Oh. Wahini kada lagi, waktunya kada anu lagi. Kada apa ngarannya, kada kayak sarami dahulu. Bahari, bah, rami aja pokoknya lah, di mana aja bener asa tating bae. Paribasanya itu kan banyak iwaknya bahari. Wahini lah ada lagi. Menurut pian kenapa itu tuh jadi sekarang ini nih kurang lagi raminya, apa yang rusak, apa yang berubah? Nah, pertama alam sistemnya ini beda sudah. Dahulu kan kada ada sawit. Wahini dia tanam sawit lalu terubah. Nah, contoh satiung lawan lasung aja dahulu lah waktu belum tanam sawit tuh, waktu banyak datang satiung ke sini pas banjir. Kayaknya kan beras surut, inya sapalih tatinggal, sapalih sampai ke satiung itunya. Masih rame itunya karena masih tabuka anu nah. Wah, ini kan basekat-sekat deh. Jadi nang mana ada satiung lah habis itu sudah kada ada datangan luar tuh di lagi. Nah, itu nang maulah kada lagi. Bahkan di satiung nang rame tadi banyak-banyak tuh kada tahan lagi buhannya wahini. Kada rame lagi gitu nah, anu, Kurang lah pada mencari iwak ya. Dulu pang banjir nih jadi bisa nang sakali itu 800 jualannya nih dulu sakalian gitu. Nah, saking ramenya wahini kada lagi. Ini kada lagi tuh pang karena sudah anu pang, jaka iba tuh alamnya sudah taubah kan, kada kaya asal. Tahu kaya-kayanya, cuma nang beberapa tahunnya sudah saya kada lagi. Orang jema mair kada lagi gitu nya berapa anu nah. Ih, lawas dah kada mana lagi dulu mah asa tanu ai. Jadi bila kawagatan bila pina ada tukar tantaran wahini. Apa fisiknya nggak sudah kada lagi? Bukan kada fisik, iwaknya kadada. Aku cakanya anu hiburannya maunjun ai. Cuma karena kada rame apa malah apa. Memang kada anu leh dasar. Iwaknya kada lagi gitu nah. Kada kawa ai leh. Kawa ai. Papuyu bari rame aku. Kalau pang pian maunjun ke jauh, kada seniat itu aja kali maunjun ke jauh. Menyasah. Kaya misalnya urang buhan rantau sampai ke Margasari kan lumayan jauh tuh. Artinya misalnya pian mulai sini misalnya ke Sardangan kah misalnya. Kada bisa. Ya kada seniat itu tuh pian maksud ulun tuh. Sampai nang kada sampai. Kada tahan. Kawan ulun apa ngaran kawan ulun? Mulai rantau situ bilang hampir nang tiap minggunya ke Margasari maunjun. Urang lah bisa mulai Sungai Danau, maunya ke sini maunjun papuyu. Modalnya baratusnya. Iya. Jangan tukarakan ka iwak 100.000 banyak mana kada boleh apa-apa. Coba aja karujutnya jadi urang jual di pasar. Iya tuh. Jadi lajunya datang umpan tuh 30.000 sudah unjun tabuan tuh inya 30.000. Kaina nukar jamu. Kaina bulik tuh baurut bisa. Bejamu jua lah. Bejamu, nukar jamu. Oh, supaya bulikannya, bulikannya supaya uyuh. Oh. Nukar nasi bungkus kena inya. Iya, minyak. Minyak kena. Adanya saking anunya urang nih pacang maantari minyak. Kan sini udah bedagang, udah gawian ya kan anu. Bisa aja kutinggalakan. Saking hobinya aku maunjun di sini. Kutinggalakan aja tiga betelepon aja lah kan. Tinggalakan aja saking anunya kaya itu nah. Iya, kisah urang nang maunjun ke laut tuh bilang berjuta-juta habisnya urang maunjun ke laut tuh. Itu pang tuh menyasah karujutnya tuh pang. Karujut Masa papa ulun di rantau tuh. Saking hobinya maunjun nih lah, ka laut nih sudahnya ai. Inya nih maunjun mulai rantau nih tulak nih. Mulai bemutur tulak. Bepesawat tulak. Bepesawat nang ada yang baling-baling di muka tuh. Antah pesawat kawannya kah. Pokoknya mendatangi lokasi itu bepesawat. Maju liwar ini bilang maunjun bepesawat kaya ini. Saking anunya tuh inya. Iya. Waduh, julun saking anunya berapanya hobi teh bilang. Kada memadai itu jangan tuh. Ya, aku jangan ditukarakan. Duitnya tuh kaya iwak berapa hari memakannya hitungannya. Kada berapa lapah pulang. Cuma itu pang, ada karujutnya juga kalau maunjun dengan itu. Jadi itu anunya tadi tuh, jadi melatih anu sebenarnya kesabaran, melatih kesabaran. Tawakal, tawakal, betawakal ya kada tahu nang di anu lagi nih, ulih kah kada, kada tahu lagi nih. Yang penting unjun. Bila ulih tuh syukur, bila kada tahu ulih. Iya, anggaplah kada ada rezeki hari itu kan intinya itu nah. Cuma walaupun kaya itulah isuk tulak kaya pulang intinya no. Kada mau nang kan amun orang becerian misalnya orang itu lah pulang isuk. Apalagi sudah ada sambarannya tunti itu pulang. Walaupun di mana di mana kada tahu. Berarti lah kalau ulun simpulkan mungkin ada dua. Pertama melatih sabar, yang kedua itu syariat kita untuk menjemput rejeki. Bisa juga. Saya tuh lama anu kan ya kalau artinya tuh dari segi duniawi iya masuk, dari segi akhirat masuk juga dua-dua itu katanya. Nah, sabar tuh kan dari duniawi lawan akhirat kan masuk ke dunia tuh. Iya, melatih. Menjemput rejeki juga kan ya berarti dunia akhirat juga nih masuk ke juga nih. Iya. Kaya itu. Karena kan rejeki ibaratnya iwak tuh ya aja kan tadi bila banyak iwaknya gasan Nah, ada mencari. memakan saurang anak bini misalnya duitnya misalnya banyak dijual gasan Bila ada orang mencari kan juga, mau seorang bajaja mau nang anak mana ada jua cuma bila orang mencari ada kah iwak jua orang. Bila ada itu kita jual, bila kada itu apa dia kada ada aja gitu. Lawan juga kan pernah melihat Cuma nang kada bisa habisnya aku kurungannya masih ada terus. Kurungannya, iwaknya kada ada. Ada lah kurungannya aja, ada lah, ada lah. Jangan kurungannya deh. Cuma iwaknya ada kan. Iya. Kurungan tuh banyak kayak baskom jadi kurungan Iya, juga. Iya. Lawan jua pian misalnya banyak iwaknya lalu orang kada menukar jua. Ya, nggak apa-apa ya. Karena jua pian kada bejaja tadi, ibaratnya dijemur, misalnya kebanyakan tuh dijemur, diulah iwak karing. Bisa juga kayak itu. Bilanya mati, bilanya kada mati, ya bisa hidup-hidup ya bilanya. Anu, haruan. Nah, itu pang kisahnya lumayan panjang nih, kada tahu lagi nah apakah ulun gabung atau mungkin dibagi dua lah, kada tahu, nanti kena kita lihat. Itulah kisah dari sidin. Semoga bermanfaat dan terima kasih sudah menonton.